saya Divina Saputra, mahasiswa Universitas Muhammadiyah Kudus, prodi S1 Keperawatan. Nah, di sini saya akan menjelaskan kepada kalian bagaimana batuk dan bersin yang efektif. Nah, ketika batuk dan bersin, kita sebaiknya menghindari tangan kita. Nah, maka itu kita bisa menggunakan tisu seperti ini. Lalu setelah kita menggunakan tisu, kita buang tisunya ke tempat sampah. Nah, selain menggunakan tisu, kita juga bisa menggunakan lengan atas bagian dalam seperti ini. Nah, setelah batuk dan bersin, kita bisa mencuci tangan kita menggunakan air yang mengalir dengan sabun juga, dan menggunakan 6 langkah cara mencuci tangan yang baik dan benar. Dan selain menggunakan sabun, kita juga bisa menggunakan hand sanitizer. Kita batuk dan bersin, kita juga bisa menggunakan masker seperti ini. Nah, supaya mencegah penularan kepada orang yang ada di sekitar kita. Nah, untuk kalian yang ingin melanjutkan ke perguruan tinggi, kalian bisa bergabung ke Universitas Muhammadiyah Kudus. Untuk link pendaftaran ada di kolom deskripsi di bawah ini. Nah, juga kalau kalian kurang jelas bisa buka ke web Universitas Muhammadiyah Kudus. Nah, ayo bergabung ke Universitas Muhammadiyah Kudus. Sekian video dari saya dan terima kasih telah menonton video saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.